أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Apo nan Mak pikia, Mak? Malam hari rayo, Narto. Dangalah di lua itu, suaro tabuah basauik-sauik. Di malam sarupo iko lah ayah maninggaan awak tanpa mangecek. Ayah, Mak. Bisuak, sasudah sumbayang rayo, Amak maafan sadonyo kasalahannyo. Alah, untuak awak mangana urang indak maingek awak lai, Mak. Urang nan lah manelantaran iduik awak takah ko. Indak, Narto. Amak yakin, ayah tu masih maingek awak. Si Min kama nyo, Mak? Antahlah, nyo kalua tadi. Nyo maanta pasanan urang. Masih maambiak jaitan urang tu juo nyo baru? Iyo, bialah, Narto. Saharusnyo nyo indak karajo takah tu lai, Mak. Bialah awak yang karajo. Indak paralu nyo bantiang tulang takah tu lai. Bian selah, Narto. Kok isuak nyo barumah tanggo, indak ka sio-sio kapandaiannyo tu doh. Mak, amak mangecekan pangasilan awak karajo sahari-hari ko dak cukuik untuak makan awak sakeluarga. Itu. Oh iyo, Mak. Baa masalah pinangan tu, Mak? Antahlah. Si Min ko bantuaknyo alun namuah untuak manikah lai. Tapi nan pihak padusi tu taruih se mandasak amak. Eh, kalau model tu taruih se lah lai, Mak. Pitihnyo kan banyak, Mak, tu. Pitih? Eh, apo, bukan awak bamaksud untuak manjua adiak, Mak, tapi Mungkin ko didik salamo kumula, Pai. Dulu, Narto, ayah waang urang nan tapandang, urang nan kayo, punyo sawah jo ladang. Iduik amak jo ayah sanang. Tapi sasudah tu, Narto, bak cando kayu nan diambuih angin kancang. Daunnyo rarak, Narto. Co itu iduik amak kini. Dek a? Dek pitih, Narto. Indak, den ndak nio anak den iduik sansaro dek karano pitih. Aden indak nio taulang kaduo kalinyo, Narto. Bialah si Min tu beko ka babini jo urang nan indak kayo, dak baa doh, Narto. Tapi babudi. Harus babudi. Kok indak kayo, ndak paralu di den. Eh, Mak, kalau bisa kaduo-duonyo, ado arato, ado budi, apo salahnyo lah, Mak? Dima ka ang cari nan mode tu? Adiak ang itu modenyo. Kok karajonyo manjaiknyo. Iduik wak iko susahnyo, Narto. Sabanta lai pitih simpanan amak abih. Iko sadonyo bamulo dari ayah. Gara-gara ayah wak sansaro model ko, Mak. Cubolah inyo ndak maninggaan awak model-model ko. Ndak ka model ko iduik awak doh, Mak. Kini a lai. Yo, bialah, Mak. Awak yang harus bakarajo kareh kini, Mak. Untuak adiak-adiak awak, untuak amak. Lagian si Min tu masih ketek baru. Kalau sajo den pinjam pitih agak 10 juta, den nikahan si Min. 10 juta? 5 juta se lah cukuik untuak mandoa si Min tu, Narto. Beko, sasudah si Min, tu waang pulo lai. Indak ka mungkin ang kanai longkahan pulo dek adiak ang surang lai. Awak sanang kanai lai. Mak, baa awak ka babini, Mak? Awak alun bisa mamikian kasanangan diri awak surang lai doh, Mak. Adiak-adiak awak masih banyak. Lagian, awak alun bisa mambuek amak bahagia lai. Narto, kalau Narto bahagia, amak lah pasti bahagia pulo. Nasib den buruak, Narto. Kok balaki-balaki nan sarupo ayah ang pulo. Iduik den payah. Kok laki pai se maninggaan den. Tak ado den bahagia doh, Narto. Tapi kecek urang, nan namonyo bahagia tu bisa turun ka anak. Kok indak aden nan bahagia, mungkin waang nan bahagia, adiak-adiak ang nan bahagia. Di malam hari rayo sarupo iko, Narto, ayah ang pai maninggaan den. Tapi, malam hari rayo, katiko ayah maninggaan awak sadonyo, amak iyo bana ndak tantu an ka amak karajoan, Narto. Indak tantu amak. Si Memun kama, Mak? Baa lamonyo pulang? Antahlah. Masih karajo inyo? Antahlah. Keceknyo, inyo banyak karajo di lua tu. Bulan muko inyo ka naiak gaji, ceknyo. Oi, mantap tu, Mak. Tapi, itulah, si Memun ko utak emang santiang, Mak. Tapi, baalah, awak ndak punyo pitih untuak manyakolahan inyo. Tapi, kalau nyo lai amuah bisa bakarajo kareh, iyo lai dipandang urang yo di kampuang ko, Mak. Oh iyo, Narto. Sia tu anak gadih nan acok basapeda jo ang tu? Eh, itu kawan karajo awak tu, Mak. Tapi amak caliak, lai elok bantuaknyo. Walaupun bantuaknyo inyo indak dari urang nan indak barado takah awak. Mak, awak alun ado panganaan untuak babini deh, Mak. Yo, mungkin 5 tahun atau 10 tahun lai lah, Mak. Tapi, Narto. Salasai lah masalah kaluarga awak tu, baru awak pikia lo iduik deh, Mak. Tapi sasudah si Min ko, tantu ang manikah pulo lai. Indak ka mungkin ang indak manikah doh. Dulu, Narto, katiko ayah pai maninggaan awak, den den paluak ang jo adiak-adiak ang sadonyo, den paluak. Alah, alah tu, Mak, itu-itu jo, Mak, kana-kana lai. Alah tu, Mak. Tantu ah, nan ka den karajoan. Salam. Lamo nunggu, Mak, Wan? Duduak. Agak lambek pulang kini, Mun. Yo, tadi karajo lembur, Mak. Tapi lah babuko tadi. Oh, lai babuko. Lai, Mak. Di ma babuko? Di tampek proyek tadi, Mak. Tapi bialah, Mak. Untuak masalah perkawinan Wan Min. Eh, ma Wan Min yo, Mak? Oh, si Min tu tadi inyo pai maanta jahitan. Kok lamo lo nyo pulang kini, ah. Banyak nan nyo anta bantuaknyo. Wak tadi ado kaba ciek aneh. Sabalum wak pai karajo tadi, wak basobok jo urang gaek, pi mirip jo ayah aneh. Tapi itu tadi Pak RT nyo kan balanjo lapau tadi, lapau nan dakek simpang. Nyo basobok jo urang nan kiro umua 65, mirip bana jo ayah wak ah. Woi, dak ka mungkin ayah ang ado siko lai, Dang. Amak raso ayah ko lah maningga. Kok di nagari urang, iko lah 20 taun sajak malam hari rayo ayah maninggaan awak sadonyo. Ndak ado kaba ayah sasudah itu. Oh, Mak, tapi kecek urang ayah di Singapura, Mak. Iyo, Mun. Tapi itu 10 taun nan lalu, Mun. Amak mandanga kaba tu, kecek urang, ayah tu batoko gadang di Singapura tu. Iduik sanang. Iyo, sanang bana, Mak. Tapi anaknyo makan dulu, ha. Antah kama lah den ka batanyo. Baa lah kaba ayah tu kini? Antah di ma nyo kini? Tak ado tampek den batanyo. Mak, baa bantuak ayah tu sabananyo, Mak? Ayah tu, inyo indak suko baraja takah kalian doh. Inyo iduiknyo suko bapoya-poya. Inyo suko manolong urang, manyalangan pitih. Kok sia se nan datang ka rumah tu, Eh, Mun. Sadang ka payah. Ang dalam rayo puaso ko bara ari ang libur? 2 hari, ya. 2 hari? Iyo. Iyo, ado nan ka Mak karajoan di balakang. Sak lah. Oi, Mun. Bilo ang sobok urang gaek tu? Kapatang jam 6.30. Tu, baa pakaiannyo, baa ciri-cirinyo? Nyo patang pakai baju kameja, kameja ko lah lusuah sangaik bantuaknyo, lah kusuik-kusuik. Kupiahnyo ko lah manyirah bantuaknyo, Wan. Eh, Wan, lai takana jo Wan tu ayah. Taun tu. Alah, Wan, salamo 8 taun sangkek tu doh. Aden su tangiang-ngiang je den, tapo je den bantuak tu. Ma taun ayah ang tu? Ayah ang, ayah ang je, Wan. Ayah ang ni. Oi, Maimun. Jan nan kana-kana jo ayah tu lai. Aden lah barusaho den untuak malupoan ayah ang tu mah. Muak den. Jan kana-kana jo ayah ang tu lai. Ndak ado ang ayah ang tu. Oi, Wan, angku sabalah nyo cuk carito-carito ayah tu, Wan. Kecek urang, ayah ang tu urang nan baik hati. Jikok lah ado nyo di siko malam ko, ha, tantu bisuak nyo bisa basanang-sanang samo anaknyo. Si Min kama nyo balum pulang jam siko lai. Assalamualaikum. Salam. Eh, lah babuko sadonyo mah. Iyo, tadi lai nak manungguan waang, tapi ang lamo bana pulang. Makan lah ang lai lah. Aju nan bacaliak lai tu. Makanlah dulu ka balakang tu, ha. Wan, tadi ak mancaliak tadi, Wan. Ado urang gaek di bawah jambatan ko. Lah gaek bana, tapi nyo mancaliak-caliak ka arah rumah ko tadi, Wan. Urang gaek? Baa ciri-cirinyo, Wan? Agak pendek urang tu, randah, babadan lah nyo saketek. Ah, cu, cu, caliak, caliak. Sia, Mon? Ndak ado urang lua nah. Dulu, di malam hari rayo sarupo iko lah, ayah tu pai. Mungkin Mak, kok alah tu, Mak. Jan dikana juo ayah tu lai, Mak. Inyo antah dima-dima ayah tu kini, Mak. Ayah, ayo. Dulu, sangkai ayah jo amak masih samo-samo mudo, kami sangaik bana bakasiah sayang. Saburuak-buruaknyo ayah kalian, sangaiklah banyak kenangan nan ndak bisa amak lupoan. Amak raso, ayah kalian lai ka pulang. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Indak ka salah den ko suaro ayah kalian. Iko suaro ayah kalian. Ayah. Ayah. Tuan. Tina, kau ko, Tina. Tuan ko, Tuan. Iyo, Tina. Ayah. Masuaklah dulu, Tuan. Iyo, Tina. Ayah. Duduaklah dulu, Tuan. Iyo, Tina. Anak-anak awak ko, Tina. Iyo, Tuan. Caliaklah. Alah gadang-gadang sadonyo. Nak, ko ayah kalian. Ayah. Waang ko, Nak. Sia waang ko? Awak Maimun, Yah. Waang Maimun. Iyo. Alah gadang ang Maimun. Waktu aden pai, waang masih ketek, Maimun. Alun pandai ang manga-manga lai, Maimun. Tagak suak ang masih lamah, Maimun. Mun, Mun, lah gadang ang kini, Mun. Iko sia, Mun? Awak Alimin, Yah. Alimin, Yah. Waang ko, Min. Lai den mandanga carito dari rantau, Nak, oi. Aden mandanga kalau waang alah gadang, Nak. Lah gagah. Ndak tahu apo nan ka den karajoan dek, Nak. Nak. Ndak tahu apo nan ka Tina sabuik lai, Tuan. Anak-anak wak lah gadang sadonyo. Alah pandai sadonyo. Batua, Tina. Alah gadang anak wak, Tina. Gadang tanpa adonyo kehadiran seorang ayah, Tina. Iyo, Tuan. Alah gadang sadonyo. Kan si Narto karajo di tampek tanun. Nan si Mun karajo proyek, nan si Min manolong Tina manjaik di rumah. 10 taun ayah di rantau urang, Nak. Manjadi urang kayo, punyo banyak arato. Ayah punyo banyak karyawan, Nak. Mun, sadonyo itu barubah sajak malang manimpo ayah. Api yang sangaik gadang mambaka toko-toko ayah, Nak. Sajak itu, ayah jadi saurang pangemis dari tampek ka tampek yang lain. Namun, wajah anak dan bini ayah itu patando ayah untuak pulang, Nak. Narto, tolongkan ayah maambiak sagaleh aia, Nak. Narto, hanyo Narto yang ka mangantikan ayah, Nak. Nak, ndak sanang. Ayah lah pulang. Narto. Ndak tadanga ayah mangecek mintak maambiakan aia, Nak. Kalau ndak amuah Narto, Maimun kan amuah maambiakan aia ayah, Nak. Ayah. Tolongan ambiak aia ayah ciek, Nak. Weh, Maimun, ang sabiluang punyo ayah. Narto! Mak, aden ndak punyo ayah doh, Mak. Den ndak punyo ayah doh. Bilo den punyo ayah? Oh, lai tau ang apo nan ang kecekan sabanta ko? Mak, aden ndak punyo ayah doh, Mak. Kalau kami punyo ayah, ndak paralu den bantiang tulang karajo salamo ko doh, Mak. Amak lai takana dek Amak. Wakatu itu awak ampia tajun ka dalam lauik. Untuang Amak capek sadar. Dan kalau aden punyo ayah, Mak, aden ndak kan manjadi budak urang salamo ko doh, Mak. Dari ketek den, sajak barumua 10 taun, aden ndak pernah punyo ayah. Aden gadang dalam kahidupan sansaro, malaraik takah iko, Mak. Ang ciek lai, Maimun. Lupo ang kalau ang ndak punyo ayah. Dan waang, Maimun, lai takana dek ang. Wakatu waang pai sikola dulu, waang ndak bisa bali mainan, ndak bisa bali kalereang, main jo urang kawan-kawan ang, baju ang ndak lusuah, cabiak-cabiak. Kalau waang punyo ayah, ndak ka malaraik iduik ang model ko doh, jaleh dek ang. Iyo, tapi, Wan, amak sajo lah mamaafan ayah, Wan. Baa kok awak indak? Weh, Maimun. Amak ang ko surang padusi, Maimun. Aden, wakatu ketek, aden pernah manangih di pangkuan amak, Maimun, kalitakan, kadinginan. Lai jaleh dek ang. Dan amak ang taruih mangecek ka den, Maimun. Iko kasalahan terbesar ayah ang. Ayah ang yang salah, Maimun. Wakatu itu, aden jadi budak urang, amak ang jadi pambantu, lai jaleh dek ang. Lai jaleh dek ang, Maimun. Waang lai, Min. Dari ketek, den buktian ka urang-urang sampai kini, tanpa ayah ko aden bisa iduik bahagia. Aden bisa magiah makan waang baduo jo amak ang. Di mato den kini ko, ayah ang ko, ikolah urang yang dak baguno saketek alah. Yang maninggaan amak ang, padusi, sampai iduik awak kini sansaro, lai jaleh dek ang. Sampai-sampai inyo mambaok buku tabuangan, pitih, nyo pai jo urang, jo padusi lain. Di mato den Limin, Maimun, kalau den punyo musuah kini ko, ko musuah den paliang gadang kini. Lai jaleh dek kalian. Darto. Iyo, Wan. Caliaklah ayah ko, Wan, ah. Lah tuo ayah, Wan, ko. Oi, Maimun. Acok bana ang sabuik ayah ka den mah. Garo-garo urang tuo gaek datang ka rumah takah ko ang sabuiknyo ayah. Kini cong cubo. Lai ang baraso baradoan jo ayah ang kini ko? Aden indak. Dak ado den baraso jo ayah kini doh, jaleh dek ang. Wan, awak ko darah dagiangnyo, Wan. Baiak buruaknyo, awak harus marawat ayah awak, Wan. Oi, Maimun. Mantang-mantang nyo lah tuo dek ang. Awak harus marawatnyo dek ang. Setelah nyo pai kian kamari malapeh hawa nafsunyo, tu nyo baliak ka rumah awak baliak-liak. Mintak nyo dirawat. Lamak bana nyo jadi urang. Sia nyo. Narto, sampai ati ang mangecek takah tu ka ayah ang. Kini ayah ang lah di siko. Ayah kanduang ang, Narto. Narto ndak punyo ayah kanduang doh, Mak. Dulu pernah Narto punyo ayah kanduang, 20 tahun yang lalu, inyo lah mati. Narto yang kini, Narto yang dibantuak oleh jati dirinyo sorang, Mak. Dan Narto yang kini ko, ndak pernah saketek pun bautang budi ka siapo pun, Mak. Tamasuak ka urang yang masabuik ayah den ko. Alah, Narto. Aden tahu, aden ko adolah urang yang badoso, Narto. Aden datang kamari untuak mamperbaiki kasalahan den yang lah lamo, Narto. Doso-doso yang lah pernah den pabuek, Narto. Batua kecek ang, Narto. Datang den kamari hanyo untuak manjadi tampek panampuangan bagi den, Narto. Aden urang tuo yang dak tahu diri. Jadi, Narto, aden akan pai dari siko. Tapi, betapo sadiahnyo di dalam hati den, ang cubo rasoan, Narto. Aden yang pernah disanjuang urang, aden yang pernah manjadi urang yang paliang kayo dengan mamiliki banyak harto dulunyo, Narto. Namun kini, Narto, diusia oleh anak kanduangnyo sandiri, Narto. Tapi bialah, walaupun sadalam apo pun nan tajurumuih, aden indak akan manyusahkan kalian. Tunggu lu, Yah. Kok ndak amuah Narto manarimo ayah, bia den manarimo ayah. Ndak paralu den apo nan ka tajadi doh, Yah. Indak, Maimun. Oi, Maimun. Apokah pernah waang manarimo pertolongan dari urang ko? Aden pernah, Maimun. Aden pernah manarimo tampa, pernah manarimo sipaknyo, Maimun. Tapi jan kareh tu bana. Tanang, nang. Aden sampai kini ndak pernah manarimo sabiji jarah pun dari urang ko, Maimun. Apo nan ka partahankan urang ko? Layaknyo ang sabuik ayah. Salamo ko aden yang magiah makan waang, aden yang manafkahi kalian. Salamo ko aden yang bakarajo kareh manafkahi kalian. Aden yang layak disabuik ayah. Alah. Indak inyo doh. Alah, Wan. Ibo awak caliak. Amak. Amak. Ibo lah caliak amak, Wan. Ang sato lo mambela-bela. Tapi sudahlah. Kalau kalian memang mangakuinyo sabagai ayah, biar den indak. Demi kabahagiaan kalian, kabahagiaan dunsanak den, kabahagiaan amak den, den dak ka mangakui sabagai ayah den. Biarlah den iduik mandarita saperti ko. Aden tahu lah tu. Ndak ado tampek aden untuak ka baliak lai. Jikok den baliak hanyo untuak mangganggu ketentraman, kedamaian anak-anak den, labiah rancak aden pai nah. Iya. Pitih dah ya, ya. Lah makannyo ya, kok. Kama ya, leko. Ari ujan kayak giko ya. Siko se lah ya. Ndak usah pikian kama ayah. Ayah hanyolah saurang urang gaek, sabagai pangamis tukang mintak-mintak. Tidak sapantasnyo ayah mainjakkan kaki ka tampek yang pernah ayah tingga. Lah tigo ari ayah mamantau. Tapi, baa, ndak talok ayah manyampaikan untuak manuju ka rumah ko. Kini ayah pai. Di malam hari rayo sarupo iko, ayah kalian pai. Baliak. Tu kini pai pulo baliak. Sarupo itulah iduik amak. Sarupo galombang yang dihantam angin topan. Wan, baa, Wan? Maafanlah ayah, Wan. Lah kayak itu ayah, Wan. Lah tuo, Wan. Caliak lai, Wan, dah. Kama ayah lai, Wan? Dak ibo lah Wan mancaliak, ah. Ndak ado raso tangguang jawab Wan tahadap adiak-adiak nan ndak punyo ayah, Wan. Baa kok satega ko, Wan? Ujan labek mode ko, Wan. Bausia ayah kalua, Wan. Oi, Min. Jan ang caliak den sabagai tardakwa kini, Min. Jan ang salahan jo den lai, Min. Kini ko, ang piliahlah. Inyo atau aden? Indak, aden ka mamiliah ayah den. Kok paralu den, aden ka maimbau ayah den. Kok lai ka jadi Wan bunuah aden. Jaleh den imbau ayah den tu. Ayah, ayah, ayah. Ma ayahnyo, Wan? Di ma ayah ang? Tu. Ma ayah ang? Berarti ayah manusia lah patang lagi. Bunuh diri. Tu. Ayah yang dulu kareh ati, kareh kapalo samo jo den. Kini den bunuah jo kato-kato den. Ayah! Arto!